Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin mensosialisasikan Peraturan KPU Nomor 8 Tahun 2024 wan penyusunan visi misi serta program bakal pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin tahun 2024 di Hotel Fugo, Jalan A Yani Pal 2,5, Banjarmasin Tengah, mulai baisukan Jumat 9 Agustus 2024. Pembahasan sosialisasi ini berkaitan dengan visi misi wan program dari bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nang harus bersesuaian dengan RPJPD. Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin mensosialisasikan Peraturan KPU Nomor 8 Tahun 2024 wan penyusunan visi misi serta program bakal pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin tahun 2024 di Hotel Fugo, Jalan Ahmad Yani Pal 2,5, Banjarmasin Tengah, mulai baisukan Jumat 9 Agustus 2024. Kegiatan yang dibuka Ketua KPU Banjarmasin Rusnailah ini dihadiri perwakilan unsur Forkopimda wan Partai Politik Banjarmasin. Pemahaman, memberikan pencerahan kepada Bapak Ibu sekalian, terkhusus kepada pimpinan partai politik yang nanti akan mengusung bakal pasangan calonnya atau calon pasangan gitu ya untuk ke depannya. Supaya apa, Bapak Ibu? Supaya dalam memenuhi persyaratan administrasi nanti sudah tidak ragu lagi. Ketua KPU Banjarmasin Rusnailah wayah ditakuni Prima TV memadahkan, pembahasan sosialisasi ini berkaitan dengan visi misi wan program dari bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nang harus bersesuaian dengan RPJPD, sehingga partai pengusung dari pasangan bakal calon agar dalam menyusun naskah visi misi bisa berpedoman dengan RPJPD sebagaimana aturan nang berlaku di seluruh Indonesia. Rusnailah memadahkan, naskah visi misi dari bakal calon wajib dilampirkan wayah pendaftaran dalam bentuk hard copy, kemudian akan diverifikasi. Kami laksanakan sebagai bentuk tindak lanjut dari peraturan dari KPU. Bu, itu dilampirkan waktu pendaftaran nanti? Iya, saat mereka mendaftar, mereka sudah melampirkan hard copy-nya ya, ada naskah itu. Kemudian nanti baru ada tim verifikasi di tanggal 30 sampai tanggal berapa itu saya lupa ya. Ada nanti tim verifikasi persyaratan itu. Jadi harapannya nanti para bakal pasangan calon ini semua persyaratan administrasi itu sudah sesuai dengan apa yang diatur gitu ya, apa yang diinginkan yang ada di dalam PKPU 8. Dan kami juga sudah membagikan ya soft copy KPU 8. Kepala Bappedalitbang Banjarmasin Ahmad Sauki menyatakan, rencana pembangunan jangka panjang daerah Banjarmasin tahun 2025-2045 sebagai arah pembangunan Banjarmasin 20 tahun ke depan nang dipersiapkan sebagai penunjang ibu kota negara di Kalimantan. Banjarmasin akan menjadi gerbang logistik IKN nang maju wan berkelanjutan, menjadikan RPJPD, ujar Ahmad Sauki, menjadi acuan atau pedoman bagi bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin. Kebetulan yang diamanahi menyusun teknokrat RPJMD itu adalah SKPD yang membidangi perencanaan, dalam ini Bappedalitbang Kota Banjarmasin. Karena itu akan dipakai menjadi pedoman penyusunan visi dan misi dari calon kepala daerah. Dan teknokratik RPJMD yang akan kami sampaikan pada sosialisasi hari ini itu masih berproses dan merupakan tahap pertama dari empat tahap dalam RPJMD. Jadi 5 tahun pertama, 2025 sampai 2029. Nah, tentunya isinya secara umum bagaimana meningkatkan kualitas SDM masyarakat Kota Banjarmasin, kemudian juga bagaimana meningkatkan infrastruktur, kemudian pengembangan ekonomi. Kota Banjarmasin ke depan dan bagaimana menata kelola jalannya pemerintahan di Kota Banjarmasin. Nah, biasanya visi dan misi itu tidak jauh dari hal tersebut. Juga bagaimana caranya kita mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Slogan baiman nang ada pada visi misi pasangan wali kota wan wakil wali kota sebelumnya, ujar Ahmad Sauki, penggunaannya diserahkan pada pemimpin selanjutnya dalam RPJPD 5 tahun ke depan, asalkan visi misinya berkaitan dengan ekonomi, infrastruktur, peningkatan sumber daya manusia, serta terkait sosial kehidupan warga Banjarmasin.